Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Anggundang Reini, nomor BP 1911011003, kelas 3 area 4 Teknik Elektronika Industri. Pada video kali ini, saya akan menampilkan hasil praktikum job rangkaian differential amplifier pada aplikasi Proteus. Baiklah, saya akan langsung saja mensimulasikannya. Ketika input V1 bernilai negatif 4 volt, dan input V2 bernilai 3 volt, Vout yang dihasilkan bernilai negatif 7 volt. Dan di sini saya menggunakan input DC, maka gelombang yang dihasilkan berbentuk garis lurus. Ketika input V1 negatif 3 volt dan input V2 bernilai 2 volt, Vout yang dihasilkan bernilai negatif 5 volt. Ketika input V1 bernilai negatif 2 volt dan input V2 bernilai 1 volt, Vout yang dihasilkan bernilai negatif 3 volt. Ketika input V1 bernilai negatif 1 volt dan input V2 bernilai 1 volt, Vout yang dihasilkan bernilai negatif 2 volt. Ketika input bernilai 0 volt, input V1 bernilai 0 volt, dan input V2 bernilai negatif 1 volt, Vout yang dihasilkan bernilai positif 1 volt. Ketika input V1 bernilai 1 volt dan input V2 bernilai 0 volt, Vout yang dihasilkan bernilai positif 1 volt. Ketika input V1 bernilai 2 volt dan input V2 bernilai negatif 1 volt, Vout yang dihasilkan bernilai positif 3 volt. Ketika input V1 bernilai 3 volt dan input V2 bernilai negatif 2 volt, output yang dihasilkan bernilai positif 5 volt. Dan terakhir, ketika input V1 bernilai 4 volt dan input V2 bernilai negatif 3 volt, Vout yang dihasilkan bernilai positif 7 volt dengan gelombang berbentuk garis lurus. Di sini dapat disimpulkan bahwa rangkaian differential amplifier merupakan rangkaian yang digunakan untuk mencari selisih antara dua buah titik tegangan yang berbeda. Baiklah, sekian video dari saya. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.